uyavusa wena abafileyo. Uyawuthi wenze njalo wena nendlu yakho niyawusindiswa. Ngamanye amazwi, there is a portion of accepting lento khona ukuze lento ikwazi ukudala. Yayeka ke yayeka phela ibalisa lento eqala kwamfika eThekwini. Abantu abangayazi bana ndikuyo inamahlahla amaninzi nemithi emininzi la ndawo engihlala kuyo ba ekuthiwa kusePine Town. Kukho indawo kuthiwa kuseMarian Hill, indawo yamaRoma phaya enkulu, nayo ifukufuku igcwele ngamahlathi namafukufuku wemithi. Bathi xa ndiqhuba phaya abantu bayikhwela imoto eqhutywa ndim ayihambi ngesipidi noko. Uyandifuna uchaza kakuhle kodwa eqhutywa ndim imoto ihamba noko ngesipidi sikamfundisi. Umfundisi usoloko eleleqa iplan so imoto leqhubayo isoloko nayo ihamba ngesipidi sikamfundisi. Lathi bazane bam ndileqa ePine Town ndisuka kwaNdengezi. Xa ndihamba phaa kula majikojiko aseMarian Hill, xa ndisandobamba igqophe lokuqala kwavela usisi phayana banomkhuba ngabantu baseThekwini yongayifuni iteksi basuke bame bathi kanjeni. Kwavela usisi phayana endaqa ndimbona indlela noko anxibe ngayo nendlela ezenziwe ngayo andizosibiza. Ndaqa esithi ngathi ngesandizayo ndabona ufaneleko engqondo yami yabaleka yathatha i-point of reference kulo phaya endlini. Ndajonga lulapha ngaphandle ndabona ngathi bayafana kodwa so xa ndinomisela lona akunobakangxaki endlini. Kodwa ingxaki endabanayo into bangabana ndaphela ndacinga ngabana hayi mhleze mhlawumbi ngabakhona ingxaki. Ndakhawuleza ndadlula kulo sisi kodwa yena inhliziyo yabijonge ngasemva. Andidlula kulo sisi ndihambela phambili ndijima igqophe lesibini eMarian Hill. Kwavela usisi wesibini. Lo sisi unxibe igambutsi, unxibe nebhlukwe engathi noma ndizoyibiza ngagama. Xa ngabana ndijonga phezulu unxibe into ereflectayo. Xa emisa lo sisi ndijonga nezandla zibuqina noko andinoko ndiziyale ngaye. Kodwa isimanga sezimanga into abangabana ndika ndimbona ndakhawuleza utshintsha down imoto yangu ba bendingenoyibamba ngeebheyisi zayo. Ndatshentsha down xa ndifeqele kwakhe ndayibamba ngevili yama. Basakuba lo sisi wavela efestileni wanqonqoza wathi ndicela ilayisensi mntanam. Xa ndiyiqhuba le layisensi ndamnika ndinxumile ngoba ndijonge phambili. Bazane bam into edala bangabana owokuqala usisi ndingammiseli noxa ndimkhwanya njena into bangabana ohlukile yena kunowesibini. Owesibini ebenxibe i-uniform ye-traffic cop ethetha ukuthi she has the authority to stop me. Bazane bam niyabona cela ngicela uYesu ukuyizinto ezawuthi nezinqalela nezidlule ngoba zinagunya ezimpilweni zenu. Ngokuthini uPawulos bathi singazifonela zonke kodwa azidilungelise. Umuntu owamkela lento siyamkelayo iyamlawula. Uthi noba sekenqwena adlule ngoba ulawulwa into engaphakathi. Bazane bam anizolunga kule nto ngoba ngabona kukho izinto ezilawulayo ngaphandle kwakhe. Ngoba yena owamkelwayo yena ngokwakhe uyalawula ngoba nguye owadalayo. Othi kwam ndiyaniyeka ke masigodukeni. Khameni yasebongani. Ngicela ukunazisa ba lo Thixo simkhonzayo uyadala. Xa sigoduka nobhala ezawuza ezokwenza izaziso. Ngicela umlo lapho
wayiqonda into bangabani yakuva silolo ukuthi lo Thixo uyadala kodwa ndiyibona namuhla lethu ndikubalisele nje into encinane nayibona apha eKapa sigodule ebhekoko uyayazi kumama sikhulele emahholweni ekhaya apha eNyanga East phambi kwasekhaya nje bilusaka njena qala yayingamatshotshombe lawa abaninzi babona say developed na lesa strato sikhulu pha eNyanga esisiyela for istop yayikade neso strato noko esibonakalayo ngexesha lesikhulu pha eNyanga ndibukela into eyenzekayo phaya ndabukela abantu abakha amatshotshombe vice xa belakha itshotshombe balakha ngemini eyi-1 lime futhi kufakwe nefenitshara in one day xa ulibuka ngaphandle alishayini yema lishayina lento ufana bangabana nawe unqwenele ba ndingahlala pha kulo ngaphakathi ndabukela ngexesha kusakhiwa i-RDP houses i-RDP house yayithi bangabani ithatha ixesha elininzi ibe inyanga okanye inyanga nesiqingatha kodwa ayithi ifike nenyanga yesibini i-RDP house isakhiwa iyakhawuleza ndabukela apha eClermont uba ngabana ungaya eClermont phanga kwa-ABSA kukwi-storage phayana esisandokwakhiwa ndabukela kusakhiwa esa storage took around about 5 years ukwenziwa kwala ndawo into eyayidala loo nto into bangabana baxa besakha laa ndawo isi-storage baqala bavumba phantsi andiyazi andibizi bangabana yintoni laa nto kodwa kwavunjwa phantsi kwahliwa umgangatho ngabekwa iipali ezinyukayo ezeconcrete kwandula ukwakhiwa ifoundation. It took them 5 years. Bantwana bam bazondichazela kaba baseGugulethu bayayazi le nto naseNyanga kwafika isitshingitshane bazoyikhumbula aba in the late 90s. Kwafika isitshingitshane esanqumla eNyanga sayongena eGugulethu. Xa ndijonga abaphambi kwam iihoke ezazikhona zimenyezela zimkila zisekho ngenxa yesitshingitshane. Ndaqa ndibuka ooveza abakhoyo ndafika ooveza bephekile ngenxa yesitshingitshane. Ndaqa ndiye eClermont ndafika isakhiwo sisamile noxa bekukwisitshingitshane. Ebazali bam uyabona bangabana uzawulibala kujonga izinto zabantu esingathi zibahambela kakuhle kanti hayi akonti yaba kakuhle lityotyombe limenyezelayo lindamhlanga mini kwafika isitshingitshane uzoyazi ukuthi uThixo ebengadlali ngakodwa ebesabisa ifoundation. Abantu abaninzi basihlutshwa kubona izinto zabantu esingathi ziyangqama kanti ezo zinto azikwazi ukumelana nesitshingitshane. Khawulinda uThixo adala ngoba uThixo uyadala. Xa edala kuqala kube void and empty. Qala ngabikho order kodwa ekugqibeleni xa ethe wafukama uThixo phezu kwakho qiniseka into bangabani into ayidalileyo uThixo ngokwakhe shall declare it is good. Thixo umsa Thixo uthando ngisilela nithamsanqisa ukuthi kuyinkosi yesu Kristu bathi bonke abakhona